Set, lu muka lu kusut amat lu belauk. Bagaimana yang mau kusut? Teman kita ngajak kondangan, kita ora punya duit. Bang, bagaimana kita ngamen aja, Bang? Mumpung masih pagi ini. Jadi terus gua mah. Bagaimana kalau kita sekarang berangkat, Bang? Ayo jadi terus. Biar kita dapat duit buat kondangan. Oke. Ayolah, berangkat. Ayo. No, jalan ke sono no. Oh iya, kita mau ke sono ya. Pas banget nih, Bang, kita lagi nggak ada duit. Ah, beliin aja, Bang ya. Eh, mana lu? Ban, Bang. Eh, jaket lu gua pinjam lu sebentar ya. Jangan, Bang. Udah buka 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 jaket lu, buka lah. Jangan apa, Bang, jangan. Lu bukain lu lah daripada ntar. Lu mau kasih nggak lu? Jangan apa, Lu Bang. anak mana sih jaket sini sini? Gua mau ada acara lu. Udah, tuh, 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 tuh. Udah lah, Bang, ayo. ayo, Bang. Awas lu. Orang kenal kagak apa kagak, jaket gue dipakai-pakai aja. Gua lawan dia berdua. Lah, udahlah, udah amat lah. Jaket gue banyak ini sih di rumah. Nih, Bang, pakai sweater tuh, Bang. Lumayan gua dapet jaket, Uk. Eh, Uk.